La plaine dormait sous un ciel sans lune. Le vent glissait sur les herbes sèches comme un souffle d'animal blessé. Le cow-boy referma la porte de sa cabane d'un geste lent, essuya la poussière sur son front et posa son chapeau sur la table. Après des jours de cavale et de solitude, ce carré de bois lui semblait un abri fragile dans un monde sans promesse. Il rangea son revolver près du lit, vérifia que le loquet tenait, puis souffla la lampe. L'obscurité fut immédiate, totale, presque vivante. Il s'allongea sans retirer ses vêtements, le dos contre le mur, habitué à dormir à moitié près. Le silence du désert était trompeur. Trop calme, trop profond, comme si quelque chose l'écoutait. Il ferma les yeux, cherchant le sommeil. Un cri lointain de coyote monta, se perdit dans le vent. Tout paraissait normal, mais une tension sourde restait accrochée à ses nerfs, ce pressentiment qu'on ne peut ni nommer ni chasser. Il ignorait depuis combien de temps il dormait lorsqu'il sentit un changement dans l'air. Pas un bruit net, mais une présence, lourde, discrète, presque humaine. Il ouvrit les yeux dans le noir, immobile. Son instinct de pisteur prit le dessus. Le plancher n'avait pas craqué, la porte n'avait pas bougé. Pourtant, quelque chose avait pénétré la cabane, comme une chaleur venue d'ailleurs. Son souffle se suspendit. Puis il sentit le matelas s'enfoncer légèrement. Une respiration, faible, hésitante, à quelques centimètres de son visage. Il ne bougea pas. Ses doigts glissèrent sous l'oreiller, trouvèrent la crosse de son arme, mais il s'arrêta. Ce n'était pas une menace, du moins pas une menace immédiate. L'odeur qui flottait n'était pas celle de la sueur ou du sang, mais celle de la terre et de la fumée. Une odeur humaine, sauvage, féminine. Son cœur battait lentement, avec cette maîtrise acquise à force d'avoir trop vu mourir. Dans le noir, il perçut un léger frisson. La personne, la femme, il le sentait, tremblait. Son souffle était irrégulier, épuisé. Une main légère effleura la couverture, comme si elle cherchait un refuge plus chaud. Le cow-boy ne dit rien. Il aurait suffi d'un mot, d'un geste brusque, pour transformer cette nuit en combat. Il choisit le silence. Le temps s'étira. Le vent dehors s'était levé, sifflant contre les planches. À chaque bourrasque, le toit vibrait, mais dans le lit, la chaleur humaine gagnait du terrain. La respiration de la femme se rapprocha. Elle semblait craindre qu'il la repousse. Il aurait pu le faire. Il aurait même dû. Mais quelque chose dans ce tremblement désarmait sa méfiance. Il la sentit glisser plus près, avec la lenteur d'un animal blessé. Le drap bougea. Son épaule frôla la sienne. Sa peau, malgré le froid, brûlait légèrement. Le silence entre eux devint une matière épaisse, presque électrique. Il pouvait sentir le battement rapide de son cœur, son souffle court. Le cow-boy gardait les yeux ouverts, sans parler, sans comprendre pourquoi il n'agissait pas. Il se força à murmurer. « Qui êtes-vous » Pas de réponse. Juste un léger sursaut, puis un souffle coupé. Elle ne voulait pas parler. Peut-être ne pouvait-elle pas. Il resta immobile. Le feu éteint dans l'âtre projetait encore une lueur rouge, faible, qui dessinait des ombres mouvantes sur les murs. Dans ce jeu de lumière, il distingua enfin une silhouette. Des cheveux longs, noirs, une peau mate luisant à peine sous la couverture. Une femme apache. Son esprit se tendit. Ici, les tribus et les blancs se croisaient rarement sans sang. Pourtant, elle ne portait pas d'armes, seulement un bandage mal serré sur le flanc. Une blessure. Voilà pourquoi elle était venue jusqu'ici, jusqu'à lui. Fuir, se cacher, survivre. Le cow-boy comprit tout sans un mot. Il aurait pu la chasser, lui ordonner de partir avant l'aube. Mais elle respirait à peine, et son visage, à demi caché, portait une expression de fatigue si profonde qu'il sentit la colère retomber. Il chercha dans sa mémoire quand, pour la dernière fois, quelqu'un avait dormi si près de lui. Il n'en trouva pas le souvenir. 1 minute, 1 heure, une éternité passèrent. Dehors, la plaine reprit son souffle. Dedans, 2 solitudes apprenaient à cohabiter. La peur initiale se changeait lentement en curiosité, en trouble. Le cow-boy détourna les yeux, même dans le noir, comme pour se défendre de ce qu'il sentait naître. La femme bougea légèrement. Sa main, sans le vouloir, toucha son bras. Ce simple contact fit courir une chaleur dans tout son corps. Il voulut s'écarter, mais la blessure qu'il devinait sur elle le retint. Il se contenta de rester là, entre la vigilance et le désir, entre le devoir de se protéger et l'envie inexplicable de ne pas la laisser seule. Le vent redoubla. Un craquement sec retentit dehors. Le cheval hennit dans l'enclos, inquiet. La femme sursauta, rouvrit les yeux. Le cow-boy sentit sa peur, pure, vive. Il lui murmura seulement « Reste calme ». Ce furent les premiers mots vrais de la nuit. Il n'avait pas cherché à comprendre, ni à savoir son histoire. Il voulait simplement que la peur quitte ses yeux. Elle resta figée, les lèvres entr'ouvertes, puis referma les paupières. Le calme revint, lentement, comme un souffle après la tempête. Il observa le bandage. Du sang avait séché sur le tissu. Il faudrait nettoyer la plaie au matin.
Il le ferait. Pas pour elle, se dit-il, mais parce qu'un être blessé qui cherche refuge mérite de vivre une nuit de paix. Il essaya de s'en convaincre, sans y croire tout à fait. Le feu mourait doucement. Le froid commençait à se glisser dans les interstices des murs. Alors, sans réfléchir, il tira la couverture pour la recouvrir un peu plus. Son geste fut mesuré, presque cérémoniel. Leurs mains se frôlèrent. Aucun mot, mais il sentit dans ce contact quelque chose de rare. La reconnaissance. Le sommeil finit par venir, d'abord par vagues, puis plus lourd, plus profond. La respiration de la femme se fit régulière, celle du cow-boy aussi. Ils dormaient dos contre dos, séparés par une ligne invisible qu'aucun des deux n'osa franchir. À l'extérieur, la nuit reprit son règne. Un nuage passa sur les étoiles, la plaine s'éteignit. Seul le vent, compagnon fidèle du désert, continuait de tourner autour de la cabane, comme s'il voulait garder le secret de ce qui venait de naître entre ses murs, et quand, dans un dernier craquement, une planche vibra au-dessus de la porte. Le cow-boy rouvrit les yeux. Il savait que ce silence n'était pas sûr. Il n'était jamais seul bien longtemps dans ce territoire. Quelqu'un, ou quelque chose, rôdait dehors. Il serra la couverture d'un geste lent, sans réveiller la femme. Ses doigts retrouvèrent instinctivement le revolver sous l'oreiller. Son regard, dans le noir, chercha la fenêtre, le moindre éclat. Rien. Le silence redevint total, mais il avait changé de nature. Ce n'était plus celui du repos, c'était celui d'avant la tempête. Et dans ce silence-là, entre la chaleur du corps inconnu et le froid de la peur, le cow-boy comprit que sa nuit ne faisait que commencer. L'aube arriva sans prévenir, grise et froide. Le vent s'était calmé, laissant la plaine dans une immobilité presque religieuse. Le cow-boy ouvrit les yeux lentement, comme s'il craignait de briser un équilibre fragile. Pendant une seconde, il ne sut plus s'il avait rêvé cette présence dans son lit, ou si la nuit avait réellement glissé une étrangère entre ses draps. Puis son regard tomba sur elle. La femme dormait encore, à moitié couverte par la vieille couverture de laine. Ses cheveux noirs tombaient en désordre sur l'oreiller. Son visage portait cette fatigue que seules les longues fuites creusent. Sur son flanc gauche, le tissu du bandage avait rougi. Ce n'était pas une blessure légère. Il la contempla sans bouger, surpris de sentir plus de curiosité que de peur. Elle n'avait pas l'air d'une tueuse, ni d'une voleuse. Elle ressemblait à quelqu'un qui avait trop couru. Il se leva sans bruit, remit ses bottes et sortit. L'air froid le gifla doucement. Le ciel, bas, laissait passer un rayon pâle qui frappait les collines lointaines. Son cheval broutait, calme, indifférent au drame de la veille. Le cow-boy prit un seau, puisa de l'eau au puits et revint à la cabane. Il posa le seau sur la table et ralluma un peu de feu dans l'âtre. L'odeur du bois humide remplit la pièce. La femme ouvrit les yeux. Deux iris sombres, clairs dans la lumière du matin, le fixèrent sans expression. Elle ne bougea pas. Pendant un instant, ils se jaugèrent, sans un mot. Le cow-boy brisa le silence. « Vous saignez encore ?» Elle ne répondit pas. Il s'approcha lentement, prit un linge propre et montra la bassine d'eau. Elle hésita, puis hocha la tête. Sous la couverture, elle défit le bandage avec lenteur. Il détourna le regard un instant, puis se força à affronter ce qu'il voyait. Une plaie fine mais profonde, traversant la hanche, encore rouge autour des bords. La trace d'une lame ou d'une flèche courte. « Qui vous a fait ça ?» Silence. Elle ne répondit pas, mais ses yeux brillèrent d'une lueur qui disait tout. La peur, la fuite, la vengeance peut-être. Il plongea le linge dans l'eau et commença à nettoyer la plaie. Ses gestes étaient précis, presque tendres malgré leur rudesse. Elle serra les dents, mais ne cria pas. Il sentit ses doigts trembler, non pas de douleur, mais d'épuisement. « Je ne veux pas vous faire de mal », murmura-t-il. « Je sais », répondit-elle enfin d'une voix rauque, à peine audible. C'était la première fois qu'il entendait sa voix. Elle portait un accent de l'Ouest, guttural, fluide comme le courant d'un ruisseau. Elle semblait plus jeune qu'il ne l'avait cru la veille. 25, peut-être 30 ans. Le regard, lui, emportait le double. Quand il eut terminé, elle remit la chemise grossière qu'il lui avait laissée. Ses vêtements à elle, une robe de cuir tachée, un foulard effiloché, étaient posés sur la chaise, encore humide de sueur et de sang. Elle s'enroula dans la couverture, observant chaque mouvement de l'homme avec méfiance, mais aussi une sorte d'étonnement silencieux. « Vous êtes loin de votre peuple, » dit-il en s'asseyant près du feu. Elle détourna la tête. « Mon peuple n'existe plus. » La phrase tomba comme un caillou dans un puits. Il n'ajouta rien. Il savait ce que cela voulait dire. Les guerres avaient laissé derrière elles des ruines humaines. Des femmes, des enfants, des ombres errantes entre deux mondes. Il lui tendit un peu d'eau et un morceau de pain sec. Elle hésita, puis prit ce qu'il offrait. Elle mangea lentement, sans détourner les yeux de lui. Il sentit que cette façon de le fixer n'était pas une provocation,
mais une manière de se protéger. Dans son regard, il y avait une question. Allait-il la livrer? « Vous pouvez rester ici jusqu'à ce que la plaie se ferme, dit-il. Et après? Après, vous déciderez. Elle hocha la tête. Le feu crépitait entre eux, jetant des reflets sur leurs visages. Il la regarda à nouveau. Sous la saleté et les traces de route, elle avait une beauté étrange. Pas celle des femmes de ville, mais une beauté rude, forgée par le vent, la poussière et la survie. Une beauté qui ne demandait rien. Il sortit pour s'occuper du cheval, lui laissant de l'espace. Dehors, le soleil gagnait enfin en force. Le désert s'étirait, doré, calme, mais porteur de menaces invisibles. Il savait qu'elle n'était pas venue ici par hasard. Quelqu'un devait la chercher. Et s'il retrouvait sa trace, il trouverait la sienne aussi. Lorsqu'il revint, elle s'était levée. Elle observait la pièce, comme si elle cherchait les issues possibles, les angles morts. Son instinct était celui d'un animal traqué. « Il n'y a qu'une seule porte, » dit-il, « et pas de piège. » Elle le regarda longtemps, puis esquissa un sourire presque imperceptible. « Vous dormez seul, cow-boy ?»« Toujours. » Le mot sonna plus lourd qu'il ne l'aurait voulu. Elle marcha jusqu'à la fenêtre. Le soleil éclairait la poussière suspendue dans l'air. Sa silhouette, fine et droite, se découpait dans la lumière. Le cow-boy sentit une étrange chaleur monter en lui, pas celle du désir brut, mais celle d'un trouble qu'on croyait éteint depuis longtemps. Elle semblait à la fois étrangère et familière, comme une chanson oubliée qu'on reconnaît sans comprendre pourquoi. « Comment vous appelez-vous » demanda-t-il. « Naïra. » Le nom résonna dans la pièce comme un murmure sacré, court, fluide, chargé d'un poids invisible. Il le répéta doucement pour le retenir. Elle détourna les yeux, comme si elle regrettait de l'avoir dit. Ils passèrent le reste de la journée sans beaucoup parler. Il répara la clôture, elle resta à l'intérieur. Parfois, il l'apercevait par la fenêtre, assise près du feu, les yeux perdus dans la flamme. Le soir, quand il revint, elle avait nettoyé la table et rangé les outils. Un geste discret, mais il le remarqua. La nuit retomba lentement. Il remit du bois dans l'âtre, et ils partagèrent un peu de café noir. Le silence n'était plus le même que la veille. Il n'était plus menaçant. Il avait la texture d'un accord tacite, fragile mais réel. « Vous devriez dormir, » dit-il. « Et vous ?»« Je veille. » Elle le fixa encore, puis s'allongea, tirant la couverture jusqu'à son menton. Il resta près du feu, les coudes sur les genoux, regardant la flamme danser. Il aurait voulu comprendre ce qui l'avait conduite jusqu'à lui, mais une partie de lui savait déjà que certaines vérités valent mieux murmurer que crier. Dehors, un nuage passa devant la lune. L'obscurité envahit la pièce, et le feu faiblit. Il se leva pour fermer les volets, puis jeta un dernier regard vers elle. Elle dormait paisiblement, sa respiration régulière, presque apaisée. Il retourna s'asseoir, et pour la première fois depuis longtemps, il sentit une étrange paix. Le vent reprit doucement, caressant les murs comme une promesse. Le cow-boy posa la main sur son revolver, non par peur, mais par habitude. Un bruit sourd monta du dehors, un cheval, peut-être deux. Il se figea. Le son s'approchait, lentement, rythmé. Il jeta un regard vers Naïra, toujours endormie. Le monde venait de recommencer à bouger. Le silence, à nouveau, se mit à brûler. Le matin suivant, la lumière entra dans la cabane comme une lame dorée. Le cow-boy, déjà éveillé, observait les particules de poussière tournoyer dans l'air, suspendues entre deux souffles. Naïra dormait encore, roulée dans la couverture, les traits plus doux que la veille. Ses cheveux s'étaient défaits pendant la nuit, tombant sur son épaule nue. Il détourna le regard et sortit prendre l'air. Dehors, le désert semblait infini. L'aube laissait glisser ses couleurs sur les collines, et l'air sentait la terre froide. Le cow-boy vérifia la clôture, remplit le seau d'eau, puis s'assit sur le seuil de la cabane, son chapeau abaissé sur le front. Il n'avait pas l'habitude d'avoir quelqu'un à l'intérieur de ses murs. Le simple fait de sentir une autre respiration que la sienne le troublait plus qu'il ne l'aurait cru. Quand il rentra, Naïra était debout. Elle avait remis sa robe de cuir, nettoyé tant bien que mal, et refait le bandage avec du tissu propre. Ses gestes étaient précis, silencieux. Elle semblait habituée à se soigner seule. « Vous partez déjà ?» demanda-t-il. « Je ne reste jamais longtemps au même endroit. » Sa voix était ferme, mais son regard trahissait un léger tremblement. Elle jeta un œil par la fenêtre, comme si elle s'attendait à voir surgir un cavalier derrière chaque colline. « Qui vous cherche ?» Elle se figea. Ses mains se crispèrent sur le rebord de la table. Personne. Le mensonge était évident, mais il ne la força pas à parler. Il savait que certains secrets se protègent comme une peau. Il posa du café sur la table. Le liquide noir fumait encore. Naïra s'assit en silence. Pendant qu'il buvait, il tenta d'observer ses traits. Chaque fois qu'elle baissait les yeux, une ombre passait sur son visage.
brève mais profonde. Il sentait qu'elle se battait contre elle-même, qu'elle voulait parler sans s'en accorder le droit. « Vous avez un nom » dit-il enfin. « Oui, et un passé aussi, j'imagine. » Le passé, c'est ce qui brûle quand on veut avancer. Le ton de sa voix glaça la pièce. Elle se leva d'un bond, marcha jusqu'à la fenêtre, puis s'arrêta, comme prisonnière entre la fuite et la confession. Il ne bougea pas. Par expérience, il savait que la peur parle mieux quand on la laisse respirer. Elle finit par murmurer « Nahira, c'est le nom qu'ils m'ont laissé. Le reste, je l'ai perdu avec mon clan. » Le cow-boy leva lentement la tête. « Ton clan ?» Elle hocha faiblement la tête. « Mon peuple vivait près de la rivière San Carlos. Un soir, ils sont venus avec le feu. Des soldats, des hommes en uniforme. Ils ont brûlé les tentes, pris les chevaux et tiré sur tout ce qui bougeait. Sa voix se brisait, mais ses yeux restaient secs. « J'ai couru ?» « J'ai couru jusqu'à ce que le monde se taise. Depuis, je n'ai plus de nom que celui que le désert me donne quand il me laisse vivre. » Le cow-boy resta silencieux. Il avait entendu trop d'histoires semblables, mais jamais racontées avec cette absence d'espoir. Dans sa poitrine, quelque chose se serra, un mélange d'admiration et de pitié qu'il ne voulait pas nommer. « Et ceux qui vous traquent ?» demanda-t-il. « Ils ont peur que je parle. De quoi ?» Elle tourna brusquement la tête, ses yeux fixant les siens. « De ce qu'ils ont fait. » Elle se tut aussitôt, comme si elle avait déjà trop dit. Le silence s'installa, lourd, presque vivant. On entendait seulement le feu qui craquait dans l'âtre et le souffle du vent contre les volets. Le cow-boy se leva, marcha jusqu'à la porte, laissa entrer un filet d'air. « Vous pouvez rester ici quelques jours, » dit-il sans la regarder. « Personne ne viendra avant la fin de la semaine. » Elle resta debout, immobile, puis répondit doucement. « Vous ne devriez pas vous mêler de ce qui ne vous regarde pas. Peut-être. Mais quand une femme blessée traverse la nuit pour trouver mon lit, j'imagine que le destin s'est déjà mêlé de moi. » Un éclat passa dans ses yeux, entre défi et reconnaissance. Pour la première fois, elle esquissa un vrai sourire, fragile, mais vrai. « Vous êtes un homme étrange, cow-boy. Et vous, une ombre qui parle trop peu. » Elle rit faiblement, un rire sec, presque étonné. Le son fit vibrer quelque chose dans l'air, comme une promesse suspendue. La journée s'écoula lentement. Ils travaillèrent côte à côte sans vraiment parler. Il réparait la clôture. Elle triait les herbes qu'elle portait dans une petite sacoche de cuir. Elle connaissait les plantes, savait distinguer celles qui soignent de celles qui endorment. Quand le soleil tomba, ils rentrèrent, fatigués mais apaisés. Le soir, ils mangèrent ensemble. Le feu dansait sur leurs visages et le silence n'était plus un mur. Il était devenu un langage. Parfois, leurs regards se croisaient, se détournaient aussitôt. Il y avait dans ces échanges furtifs une tension douce, un fil invisible qui se tissait peu à peu entre eux. Nahira finit par briser le calme. « Pourquoi vivez-vous seul ? » ?»« Parce que j'ai cessé de croire que quelqu'un m'attendait quelque part. » »« Et si quelqu'un vous attendait sans le savoir ?» La question le frappa de plein fouet. Il ne répondit pas. Elle sourit à peine, comme si elle savait déjà. Puis elle se leva, s'approcha du feu et tendit les mains vers la flamme. Sa peau, hâlée par le soleil, brillait d'une lumière douce. « Le feu purifie, » dit-elle. « Mais il détruit aussi. Tout dépend de la manière dont on le regarde. » Il la regarda longuement. Le feu dessinait des reflets de cuivre sur sa peau. Elle semblait venue d'un autre monde, d'une époque où la terre parlait encore. « Et comment le regardez-vous, vous ? Comme un ennemi qui m'a tout pris, et comme un frère qui m'a laissé vivante. » Le cow-boy sentit ces mots s'enfoncer en lui. Il comprenait enfin ce qu'elle portait, la guerre, la perte, le feu et le silence. La nuit tomba plus vite que d'habitude. Ils restèrent près du feu, sans parler. Par moments, leurs mains se frôlaient lorsqu'ils ajoutèrent du bois. Une électricité fine passait entre eux, fragile, dangereuse. Avant d'aller se coucher, elle lui dit doucement « Vous m'avez demandé mon nom. Ne le répétez pas dehors. » « Pourquoi ? Parce que dans ce pays, prononcer le nom d'une femme apache, c'est allumer un feu qu'on ne peut plus éteindre. » Puis elle entra dans la petite pièce du fond, ferma la porte derrière elle. Le cow-boy resta seul devant le feu mourant. Il répéta le nom dans sa tête, Nahira. Ce mot avait la douceur d'une caresse et la brûlure d'une promesse. Dehors, le vent s'était levé à nouveau. Il monta dans les collines comme un chœur de voix invisibles. Le cow-boy eut l'impression d'entendre des murmures dans la nuit, des appels qu'il ne comprenait pas. Il prit son revolver, le posa près du lit et s'allongea sans fermer les yeux. Au loin, quelque part dans le désert, un cheval hennit. Puis le silence retomba, plus lourd encore. Il savait qu'il n'était plus seul. Et pendant que la flamme achevait de mourir, il pensa à elle, à son nom qu'il devait taire, et au feu qu'il venait d'allumer sans s'en rendre compte.
Le soleil s'éleva lentement derrière les montagnes, versant sa lumière dorée sur les plaines endormies. La cabane baignait dans une chaleur douce, traversée par l'odeur du café noir. Le cow-boy, debout près de la porte, observait Nahira qui étendait au soleil un linge imbibé de sang séché. Le bandage de sa hanche semblait plus propre, et malgré la fatigue, il y avait dans ses gestes une maîtrise tranquille, presque rituelle. Depuis 2 jours, ils partageaient ce fragile abri comme 2 âmes échouées. Aucun mot de trop. Juste le nécessaire. Le bois à couper, l'eau à tirer, le feu à rallumer. Pourtant, chaque silence entre eux avait commencé à se remplir d'autre chose, une tension imperceptible, une curiosité qu'aucun des deux n'osait nommer. « Vous marchez mieux », dit-il enfin. « Le désert guérit plus vite que les médecins », répondit-elle sans le regarder. Il esquissa un sourire discret. Le ton n'était pas moqueur. C'était la simple vérité d'une femme qui avait appris à se soigner seule. Il la regarda ramasser ses affaires, son petit couteau, sa sacoche en peau, et une corde tressée de ses mains. Tout ce qu'elle possédait semblait venir d'une vie qui n'existait plus. Quand elle se pencha, le tissu glissa un instant, découvrant la peau de son dos. Des marques fines, anciennes, y formaient des lignes presque régulières, pas des blessures récentes, mais des cicatrices. Certaines avaient la forme de coups, d'autres semblaient brûlées. Il détourna le regard par pudeur, mais son cœur se serra. « Qui vous a fait ça ?» demanda-t-il doucement. Elle se redressa brusquement, la mâchoire tendue. « Personne, le désert. Ce n'est pas le désert qui laisse des cicatrices droites comme celle-là. » Elle resta un moment sans répondre, fixant un point invisible devant elle. Le vent souleva une mèche de ses cheveux, la colla contre sa joue. « Les hommes, alors, dit-elle finalement, ce sont toujours eux. » Ces mots tombèrent dans l'air comme des pierres. Le cow-boy sentit la colère monter, non pas contre elle, mais contre un monde qu'il connaissait trop bien, celui où la loi appartenait à ceux qui tenèrent le fusil. « J'ai connu ça aussi, » murmura-t-il. « Pas les coups, mais les ordres qu'on ne peut pas refuser. Les guerres qui dévorent les bons pour nourrir les lâches. » Elle tourna la tête vers lui, intriguée. « Vous aussi vous portez des cicatrices, cow-boy. Personne ne traverse ce pays sans en avoir. » Ils restèrent ainsi face à face, le vent jouant entre eux comme un fil invisible. Leurs regards se croisèrent, et pour la première fois, elle ne détourna pas les yeux. Il y eut dans ce silence un accord muet, une reconnaissance. 2 survivants qui n'attendaient plus rien, mais qui se retrouvaient malgré eux sur le même chemin. Plus tard, ils partirent ensemble jusqu'à la rivière, à une demi-heure de marche. Nahira avançait d'un pas prudent, son corps encore raide, mais sa volonté plus ferme. Le cow-boy la suivait, à distance, observant sa silhouette se découper sur la lumière. Le désert semblait respirer autour d'eux, calme, vaste, dangereux. Quand ils atteignirent l'eau, elle s'agenouilla et plongea les mains dans le courant. Le reflet du ciel dansait sur sa peau. « J'aimais venir ici quand j'étais enfant, » dit-elle. L'eau était plus claire. Maintenant, elle porte la poussière des morts. Il s'accroupit près d'elle, remplit sa gourde, puis la fixa longuement. « Vous parlez souvent de la mort, » dit-il, « parce qu'elle m'a appris à vivre. » Il hocha lentement la tête. Elle avait raison. Dans ces terres, la mort n'était pas une étrangère, mais une compagne qu'on saluait parfois avant de dormir. Nahira trempa un tissu dans la rivière, le posa sur sa plaie, puis se redressa. Le soleil frappait fort maintenant. Une goutte de sueur glissa le long de son cou. Le cow-boy détourna le regard, mais sentit son cœur battre un peu plus vite. Il n'avait pas cherché à la désirer. Et pourtant, quelque chose en lui se serrait chaque fois qu'il la voyait respirer. Ils restèrent un moment silencieux, écoutant le clapotement de l'eau. Puis elle parla à voix basse, presque pour elle-même. « Les cicatrices ne mentent pas. Elles rappellent ce qu'on veut oublier. Mais parfois, elles deviennent plus fortes que la douleur. Et la vôtre ?» demanda-t-il. « La mienne me dit que je suis encore en vie. Et la vôtre ?» « La mienne me dit que j'ai survécu pour une raison que je ne connais pas encore. » Elle tourna la tête vers lui. « Peut-être que cette raison est ici. » Il ne répondit pas. Leurs regards se croisèrent à nouveau, et le silence se fit lourd, brûlant. Une bourrasque passa, soulevant la poussière entre eux. Quand elle se dissipa, ils avaient reculé d'un pas, chacun reprenant sa place. Sur le chemin du retour, ils ne parlèrent presque pas. Le soleil écrasait la terre, et la chaleur rendait chaque respiration plus lourde. Devant la cabane, ils s'arrêtèrent. Nahira posa sa main sur la porte, puis dit calmement « Vous auriez dû me chasser dès la première nuit. »« Peut-être, mais je crois que vous auriez trouvé le moyen de revenir. » Elle esquissa un sourire fatigué. « Et vous, vous auriez fait semblant de ne pas m'entendre frapper. » Leurs rires furent brefs, sincères.
La journée s'étira, monotone, jusqu'au crépuscule. Le ciel prit des teintes de cuivre, et la plaine sembla s'endormir. Nahira s'assit près du feu, la tête entre les genoux. Le cow-boy observait les flammes danser sur ses bras, illuminant ses tatouages anciens. De fines lignes tribales, presque effacées. « Que signifient ces marques ?» demanda-t-il. Elle leva la tête. Chaque trait était un membre de ma famille. Quand le feu les a pris, j'ai ajouté une ligne pour chacun. Combien en reste-t-il? Aucun. Elle traça un cercle imaginaire dans l'air. Celui-là, c'est moi. Le feu jeta une lueur sur son visage. Il y vit une force qu'il n'avait pas soupçonnée. Ce n'était pas une victime qu'il avait devant lui, mais une survivante. Une femme forgée par la douleur et la poussière, mais encore capable de rire au bord du néant. Il se pencha légèrement vers elle. « Vous n'êtes pas seule, Nahira. »« Non, dit-elle, pas ce soir. »« Mais demain ?» Il n'eut pas le temps de répondre. Un bruit venu du dehors les fit sursauter. Le hennissement d'un cheval, suivi du craquement sec d'une branche. Les deux se levèrent d'un même mouvement. Elle attrapa son couteau, lui son revolver. Leurs regards se croisèrent. « Ce n'est pas le vent, dit-elle. Non, c'est quelqu'un. » Ils se placèrent près de la porte, à l'écoute. Les pas se rapprochaient, lents, prudents. Une ombre passa devant la fenêtre. Puis une voix grave, étouffée, lança « Ouvre, cow-boy !» On sait qu'elle est là, Nahira blêmit. Le cow-boy serra les dents, leva son arme. Le silence revint, mais cette fois, il brûlait plus fort que jamais. La nuit s'était posée sur la cabane comme une main glacée. Dehors, le vent hurlait entre les collines, emportant le sable et les murmures. À l'intérieur, la lampe vacillait sur la table, jetant des ombres dansantes sur les murs. Nahira, immobile près du feu, serrait son couteau contre sa cuisse. Le cow-boy, debout à la fenêtre, scrutait l'obscurité. « Ils sont combien ?» demanda-t-elle. « 2 chevaux, peut-être 3, répondit-il. « Mais s'ils savent ton nom, ce n'est pas une simple visite. » Elle hocha lentement la tête. Sa respiration était courte. Ses yeux brillaient d'un mélange de peur et de détermination. « Ce sont eux, je le sens. »« Qui, eux ?» ?»« Ceux qui m'ont laissé pour morte. » Le cow-boy ne répondit pas. Il vérifia la barrette de son revolver, puis éteignit la lampe. L'obscurité reprit ses droits, épaisse, presque vivante. Dehors, les pas des chevaux se rapprochaient, rythmés, prudents. Une voix résonna, grave, traînante. « On veut pas d'ennui, cow-boy. Donne-la-nous, et tu garderas ta peau. » Le cow-boy fit un signe à Nahira de ne pas bouger. Il ouvrit lentement la porte, juste assez pour glisser sa voix dans la nuit. « Personne ici ne vous attend. » Alors pourquoi 2 chevaux à la tâche et de la fumée dans la cheminée? Une silhouette se détacha du noir, puis une autre. Les reflets métalliques des armes brillèrent sous la lune. Nahira, cachée derrière la porte, sentait son cœur battre si fort qu'elle craignait qu'on l'entende. « On ne veut pas la tuer, » reprit la voix. « On veut juste ce qu'elle a pris. » Le cow-boy fronça les sourcils. « Et qu'est-ce qu'elle aurait pris? » Quelque chose qui appartient à des hommes puissants. Quelque chose qu'un sauvage ne devrait même pas toucher. Le cow-boy recula d'un pas. « Personne ne touchera rien ici, dit-il calmement. Partez avant que le vent ne change. » Un rire sec éclata dehors. « Tu crois que t'es encore au temps des héros, cow-boy? Ces temps-là sont finis. Donne-la-nous, ou on la prendra. » Le cow-boy referma la porte d'un geste rapide, posa la barre de fer, puis se tourna vers Nahira. Qu'est-ce qu'il cherche? Elle sortit de sous sa chemise un petit sac de cuir noir, noué d'une corde usée. Ça, il la fixa sans comprendre. « Qu'est-ce que c'est ?» Ce que leur chef portait autour du cou. Un pendentif en argent, avec le symbole de mon clan. Il l'a volé quand ils ont brûlé nos tentes. Je l'ai repris, et j'ai laissé sa gorge ouverte en échange. Le cow-boy sentit le froid descendre le long de sa nuque. Le pendentif brillait à la lueur du feu, orné d'un symbole gravé, un soleil percé d'une flèche. « Tu les as tués. » « Non, pas tous, mais assez pour qu'ils veuillent en ma tête. » Un coup de feu retentit dehors. Une balle traversa la fenêtre et se ficha dans le mur. Nahira tomba au sol, et le cow-boy plongea derrière la table. Le silence revint, brisé seulement par le bruit du vent et des sabots. « Ils essaient de te faire sortir, » dit-il. « Alors faisons-les entrer. » Il esquissa un sourire amer. Elle avait raison. Le désert n'offrait pas d'échappatoire. Mieux valait se battre ici. Il prit une torche, l'enflamma dans le feu, puis la lança par la fenêtre. La lumière illumina les environs. 3 hommes à cheval, les visages couverts de foulards, les yeux froids. Ils tirèrent presque en même temps. Le bois éclata autour de la porte. Le cow-boy riposta, 2 tirs secs. Un cheval se cabra, un homme tomba. Les 2 autres s'écartèrent, se mettant à couvert. Nahira, à genoux, rechargeait le revolver avec des gestes précis. Son visage était calme, presque trop. « Tu sais tirer ?» demanda-t-il. « J'ai appris avant de parler.
Elle prit position près de la fenêtre, tira un coup bref. Un cri s'éleva, étouffé. Puis le silence retomba. Le vent reprit sa course, soulevant la poussière. « Ils ne partiront pas, dit-elle. »« Non, ils attendent le jour. » Ils restèrent côte à côte, guettant le moindre bruit. Le feu s'éteignit peu à peu, ne laissant qu'une lueur rouge sur leur visage. Dans la pénombre, Nahira reprit son souffle. « Tu aurais dû me laisser dehors. »« Peut-être. Mais je ne dors pas tranquille quand des fantômes frappent à ma porte. » Elle le regarda un instant, puis détourna les yeux. « Pourquoi m'aider ?»« Parce que j'ai déjà été du côté de ceux qui poursuivent, et je sais ce que ça coûte. » Dehors, un hennissement lointain se fit entendre. Ils se regardèrent, alertes. Le cow-boy rechargea son arme. « À l'aube, ils reviendront. » Alors à l'aube, le désert décidera. Le reste de la nuit s'étira dans une lenteur presque insoutenable. Par moments, on entendait des bruits de pas, des murmures étouffés. Les assaillants tournaient autour de la cabane comme des loups, attendant que la peur fasse son travail. Mais la peur, ici, avait changé de camp. Nahira finit par s'asseoir près du feu mourant. Ses yeux fixèrent les braises. « Tu sais, dit-elle, dans ma tribu, on disait que la lune veille sur les âmes des guerriers. Quand elle disparaît, c'est qu'elle se cache pour observer les vivants. Et que voit-elle ce soir? Deux êtres fatigués qui refusent encore de mourir. » Le cow-boy esquissa un sourire, alors qu'elle garde ses yeux sur nous encore un peu. Au dehors, l'aube commençait à colorer le ciel. Une lueur rose filtrait à travers les planches brisées. Le vent s'était tu, comme pour écouter. Nahira se leva, remit son foulard, serra le pendentif dans sa main. Quand le soleil se lèvera, ils attaqueront. Et s'ils ne le font pas? Alors c'est moi qui sortirai. Le cow-boy s'approcha d'elle, posa une main sur son épaule. Pas seule, elle le regarda. Dans ses yeux, il lut la peur mêlée d'une gratitude muette. Tu ne me dois rien, dit-elle. Non. Mais si je te laisse tomber, je ne serai plus rien non plus. Ils restèrent ainsi, figés, deux silhouettes face à l'aube. Le désert, autour d'eux, semblait retenir son souffle. Puis, un cri lointain fendit l'air. Des chevaux lancés au galop. Trois silhouettes fondèrent sur la cabane, armes levées. Le cow-boy tira le premier, puis Nahira. Le bois éclata, la poussière s'envola. Le combat éclata dans la lumière naissante, brutal, bref, nécessaire. Quand tout redevint silencieux, le soleil se levait lentement sur un champ de sable et de cendres. Deux chevaux s'étaient enfuis. Un seul homme restait étendu devant la cabane, le regard vide tourné vers le ciel. Nahira posa sa main sur le mur, essoufflé, le visage couvert de poussière. Le cow-boy rangea son arme, puis leva les yeux vers l'horizon. « Ils reviendront, dit-elle. »« Oui, mais pas aujourd'hui. » Elle hocha la tête. Le silence revint, brûlant comme un souvenir. Le jour s'était levé sur un ciel pâle, presque blanc. Le désert, d'un calme trompeur, semblait ignorer la bataille de la veille. Devant la cabane, le sable portait encore les marques des sabots et les taches sombres du sang. Les mouches avaient déjà commencé leur travail silencieux. Le cow-boy jeta les corps dans une fosse improvisée derrière la colline, sans cérémonie. Le désert n'avait jamais eu besoin de croix pour se souvenir. Nahira l'aidait en silence. Ses gestes étaient précis, disciplinés, sans un mot. Le pendentif qu'elle portait autour du cou luisait faiblement sous le soleil. Lorsqu'ils eurent fini, elle resta debout, les bras croisés, observant la ligne d'horizon. « Ils ne s'arrêteront pas, dit-elle. Non, mais ils hésiteront avant de revenir. » Il essuya la sueur sur son front, remit son chapeau et retourna vers la cabane. L'intérieur sentait encore la poudre et le feu. Des éclats de bois jonchaient le sol, et la table portait la trace d'une balle perdue. Il posa son revolver, s'assit, et sortit une bouteille à moitié vide. Nahira le rejoignit, son regard glissant sur les murs comme si elle cherchait déjà un nouveau refuge. « Tu pourrais partir, dit-il. Pour aller où? Là-bas, ils me traqueront. Ici, le désert me tuera. Et rester? Rester, c'est brûler lentement. » Il ne répondit pas. Le silence se remit à peser entre eux. Le vent entra par la fenêtre cassée, soulevant la poussière et l'odeur du sang séché. Puis, Nahira s'approcha du feu, encore faible dans l'âtre, et se mit à le ranimer. Ses gestes étaient lents, presque doux. Le cow-boy la regardait sans mot dire. Il y avait dans la manière dont elle nourrissait la flamme une sorte de prière muette, un dialogue entre la cendre et la vie. Quand le feu reprit, elle s'assit face à lui. La lumière orangée dansait sur son visage, accentuant la douceur de ses traits. Ses yeux reflétèrent le mouvement des flammes. « Tu sais ce que le feu veut ?» demanda-t-elle soudain. « Dévorer. »« Non. Respirer. Il ne brûle que si tu lui donnes de l'air. Trop, et il s'étouffe. Pas assez, et il meurt. Le feu, c'est comme un cœur. » Elle leva les yeux vers lui.
Et le tien, cow-boy? Il respire encore. Il esquissa un sourire fatigué. Je crois qu'il bat, par habitude. Nahira détourna le regard, mais son expression s'adoucit. Elle retira le foulard de son cou, révélant une fine cicatrice, presque invisible. C'est lui, dit-elle. Lui, l'homme que j'ai tué. Il m'avait laissé pour morte, mais j'ai repris ce qu'il m'avait volé. Le pendentif et ma voix. Elle toucha la cicatrice du bout des doigts. Avant ça, je ne parlais plus, pendant des mois. La peur me serrait la gorge. Mais cette nuit-là, quand il est tombé, j'ai crié. Et depuis, je parle à nouveau. Le cow-boy resta un moment silencieux. Il comprenait ce genre de renaissance. La sienne avait été différente, mais la douleur portait le même visage. On renaît rarement sans brûler d'abord, dit-il. Elle hocha la tête. Alors toi aussi tu as brûlé. Plusieurs fois, il se leva, approcha du feu et ajouta un morceau de bois. Leurs ombres se rapprochèrent sur le mur. Pendant un moment, ils restèrent face à face, dans ce jeu de lumière et de silence. Le feu semblait respirer à leur place. Nahira leva les yeux vers lui. Tu pourrais partir, toi aussi. Tu n'as pas à payer pour moi. Si je pars maintenant, je passerai le reste de ma vie à écouter le vent, et il aura ta voix. Elle eut un léger rire, brisé par l'émotion. Le son de ce rire fit trembler quelque chose dans la poitrine du cow-boy. Il s'approcha lentement, sans intention claire, juste ce besoin animal de sentir la chaleur de quelqu'un d'autre. « Pourquoi tu fais ça ?» demanda-t-elle. « Je ne sais pas. Peut-être parce que personne ne m'a jamais regardé comme toi. » Elle baissa les yeux, ses doigts serrant le pendentif. Le feu projetait une lueur rouge sur sa peau, dessinant des reflets d'or dans ses cheveux. Une flamme tomba dans l'âtre, crépitant comme un battement de cœur. Le silence entre eux changea de nature. Ce n'était plus celui de la peur, mais celui de quelque chose qui naît, fragile, dangereux. Le cow-boy tendit la main, effleura son bras. Elle ne recula pas. Son souffle se mêla au sien, chaud, tremblant. « Tu n'as plus peur de moi ?»« J'ai peur de ce que je ressens. » Leur visage n'était qu'à quelques centimètres. Le feu éclairait leurs yeux, et la nuit dehors semblait disparaître. Le temps s'effaça. Il posa sa main sur sa joue, et elle ferma les yeux. Ce n'était pas un baiser, pas encore, mais quelque chose d'aussi fort. Un contact suspendu entre deux solitudes qui s'étaient reconnues. Le souffle du vent s'infiltra par la fenêtre, fit vaciller la flamme. Nahira rouvrit les yeux, et dans son regard brûlait une promesse ou une mise en garde. « Si tu continues, il n'y aura pas de retour. »« Il n'y a jamais eu de retour pour moi, » répondit-il. Alors elle s'approcha, posa ses lèvres contre les siennes, doucement d'abord, puis plus fort. Ce baiser n'avait rien d'une tendresse. C'était une confession, une blessure partagée. Le feu derrière eux semblait les envelopper, respirer avec eux. Quand leurs lèvres se séparèrent, elle resta immobile, la tête posée contre son épaule. « Tu vois ?» murmura-t-elle. Le feu respire. Le cow-boy ne dit rien. Ses doigts glissèrent, lentement dans ses cheveux, et il sentit pour la première fois depuis des années la chaleur d'un cœur vivant contre le sien. Pas de mots, pas de serment. Juste deux êtres qui avaient cessé de fuir, ne serait-ce qu'un instant. Mais au dehors, le désert n'oubliait jamais. Le vent se remit à souffler, charriant des bruits lointains, des sabots peut-être, ou des cris perdus. Nahira se redressa, le regard durci. « Tu les entends ?»« Oui. »« Alors la nuit n'est pas finie. » Elle ramassa son couteau, remit son foulard. Le cow-boy rechargea son arme, sans la quitter des yeux. Le feu derrière eux continuait de brûler, plus fort, comme s'il refusait de mourir avant d'avoir tout vu. « Quoi qu'il arrive, » dit-elle, « ne me laisse pas vivante s'ils me reprennent. »« Ne dis pas ça. »« Promets-le. » Il resta silencieux, incapable de répondre. Puis il hocha lentement la tête. Il sortira de la cabane. Le vent siffla entre les pierres. L'horizon s'assombrissait à nouveau, pas à cause de la nuit, mais à cause de la poussière levée par des cavaliers lointains. Le feu, derrière eux, éclairait encore leurs ombres sur le sol, deux silhouettes prêtes à affronter ce qui vient. Le cow-boy jeta un dernier regard à la cabane. « On dirait que le désert veut sa part du feu. »« Alors qu'ils la prennent, » dit-elle. Et, main dans la main, ils s'éloignèrent dans la lumière rouge du couchant,
tandis que derrière eux, le feu continuait de respirer. Le jour se leva dans un ciel de cuivre. La lumière tombait dure, tranchante, sur la plaine encore froide. Les traces de sabots s'éloignaient de la cabane désormais vide, serpentant entre les collines comme une cicatrice fraîche. Le feu, de la veille, s'était éteint, ne laissant qu'une fine fumée qui montait droit dans le vent. Nahira et le cow-boy chevauchaient sans parler, leurs silhouettes se découpant dans l'immensité dorée du désert. Depuis des heures, ils fuyaient vers le sud. Les chevaux haletaient, la poussière s'accrochait à leur visage. Le cow-boy ouvrait la marche, attentif à chaque ombre, chaque bruit. Derrière lui, Nahira tenait fermement les rênes, ses yeux fixés sur l'horizon. Elle ne tremblait pas. Elle avait la rigidité de ceux qui ont déjà enterré la peur pour ne garder que la volonté. « Ils nous suivent encore », dit-elle. « Je sais, mais le désert nous donnera quelques heures d'avance. » Il désigna du menton une chaîne de collines au loin. « Là-bas. On s'y reposera avant de traverser la vallée. » Nahira acquiesça. Ses doigts serraient machinalement le pendentif qu'elle portait. Le soleil montait, et la chaleur commençait à tomber sur eux comme une chape de plomb. Le cow-boy sentit son cœur battre au même rythme que le galop. Il se souvenait du feu dans ses yeux, de son baiser, de la promesse silencieuse qu'il s'était faite avant de partir. Mais le désert ne leur appartenait pas. Ici, l'amour n'était pas une refuge, seulement une faiblesse que le vent emportait vite. À midi, ils atteignirent les collines. Le cow-boy descendit de cheval, examina le sol. Pas de traces récentes. Ils avaient gagné du temps. Il aida Nahira à descendre. Elle boitait légèrement, la blessure rouverte par la chevauchée. Il lui tendit la main, qu'elle prit sans mot dire. Le contact fut bref, mais chargé de ce qui ne se disait plus. Ils s'abritèrent sous un rocher. L'air brûlait, les mouches tournaient autour des chevaux. Le cow-boy partagea un peu d'eau et un morceau de viande séchée. Nahira resta silencieuse, le regard perdu dans le vide. « À quoi tu penses ?» demanda-t-il. « À ce qu'on laisse derrière. Rien qui vaille la peine de se retourner. » « Si. Les morts. Ils suivent ceux qui leur échappent. » Il la regarda un moment, sans répondre. Le vent soulevait les mèches de ses cheveux, collés à sa peau poussiéreuse. Elle paraissait à la fois jeune et ancienne, comme une statue qui aurait traversé les siècles. « Dis-moi, Nahira, » dit-il après un long silence, « qu'espères-tu trouver là-bas ? Une rivière, un endroit où personne ne sait mon nom. Et quand tu l'auras trouvé, alors je m'en inventerai un autre. » Elle tourna la tête vers lui. « Et toi, cow-boy, tu fuis quoi ?» Les routes qui ne mènent plus nulle part. Leurs regards se croisèrent, et quelque chose se détendit dans l'air. Il y avait entre eux cette vérité nue, celle de deux êtres sans terre, condamnés à marcher, tant qu'il restera un horizon à poursuivre. Ils restèrent là jusqu'au soir. Lorsque la chaleur baissa, ils reprirent la route. La plaine s'assombrissait, le vent devenait plus froid. À chaque pas, les chevaux laissaient derrière eux le souvenir de leur fuite. Le silence entre eux n'était plus un mur. Ils respiraient. Parfois, le cow-boy se retournait, croisait son regard. Il y voyait une flamme qu'aucune fatigue ne pouvait éteindre. Elle ne se plaignait pas, ne demandait rien. Pourtant, il sentait qu'elle portait un poids plus grand que ce désert entier. « Dis-moi ton vrai nom » murmura-t-il à un moment. Elle secoua la tête. « Celui-là appartient à ceux qui dorment sous le sable. Le dire, ce serait les trahir. » Il hocha la tête, acceptant ce silence comme on accepte un serment. Le vent emportait leurs mots avant qu'ils ne puissent s'alourdir. À la tombée du jour, ils atteignirent une gorge étroite. L'air y était plus frais. L'écho de leurs pas résonnait contre la pierre. Le cow-boy fit halte, descendit de cheval et examina le sol. Ses doigts effleurèrent une empreinte. Trop nette, trop récente. Ils sont là. Nahira sauta à terre, sortit son couteau. Combien ? 3, peut-être 4. Suffisamment pour nous coincer ici si on reste. Ils se regardèrent. Le ciel virait au violet, et la nuit tombait vite. Ils n'avaient pas le choix. Traverser la gorge avant que la lune ne monte, ou mourir piégés dans son ombre. Ils reprirent la course. Leurs chevaux frappaient de la terre sèche à chaque pas. Le vent hurlait dans les crevasses, leur renvoyant l'écho de leur fuite. Puis un coup de feu retentit. Une balle siffla près de l'oreille du cow-boy. « À couvert !» cria-t-il. Ils se jetèrent derrière une pierre. Le cow-boy tira à l'aveugle, le son résonnant dans la vallée. Nahira, allongée contre lui, respirait vite. Leurs regards se croisèrent à nouveau, et dans cette panique, il lut autre chose que la peur. Une certitude. « Ils ne nous laisseront pas partir, dit-elle. »« Alors on ne partira pas seul. » Il tira à nouveau 2 fois. Un cri résonna.
Le silence retomba, mais le danger restait. Le désert semblait retenir son souffle. Les secondes s'étiraient. « On ne tiendra pas longtemps ici, dit-elle. »« Non, mais assez pour leur faire croire qu'on n'a plus peur. » Un sourire apparut sur ses lèvres. Elle essuya la poussière de son front. « Tu parles comme un homme qui n'a plus rien à perdre. » « C'est peut-être vrai. » Elle se pencha, posa sa main sur la sienne, la serra fort. « Alors ne meurs pas avant moi. » Le vent souffla plus fort, comme un présage. Ils remontèrent le flanc de la gorge, rampant entre les rochers. Le cow-boy ouvrait la voie. Nahira suivait de près. Derrière eux, les voix s'élevaient. Des ordres, des pas, des tirs. Les pierres éclataient autour d'eux. Ils atteignirent enfin le sommet. Le désert s'étendait à perte de vue, baigné d'une lumière rouge. Ils remontèrent sur leurs chevaux, lancés à pleine vitesse. Les sabots heurtèrent la terre, soulevant des nuages de poussière. Les cris derrière eux s'éteignirent peu à peu. Quand enfin le silence revint, le soleil s'était couché. Nahira leva les yeux vers le ciel où les premières étoiles s'allumaient. « L'aube reviendra, dit-elle. »« Oui, et elle nous trouvera loin d'ici. » Ils s'arrêtèrent au bord d'un canyon, leurs silhouettes se découpant dans le clair-obscur. Le vent jouait dans leurs cheveux, et le monde semblait, pour un instant, suspendu entre la fuite et la liberté. Nahira tourna la tête vers lui, le regard brûlant. « Le désert nous alliait, cow-boy. Quoi qu'il arrive, il se souviendra de nous. »« Peut-être, mais j'aimerais qu'il oublie. » Elle sourit, ce sourire fatigué des survivants. Le désert n'oublie jamais ceux qui lui ont volé une nuit de feu. Le silence qui suivit était presque doux. Ils restèrent là, côte à côte, jusqu'à ce que le vent emporte les derniers sons de la bataille. Puis, dans la lueur mourante du crépuscule, ils reprirent la route, deux ombres glissant entre la poussière et la mémoire. La nuit suivante tomba comme un rideau de fer sur le désert. Le vent avait cessé, et le silence paraissait plus lourd encore que la fatigue. Leurs chevaux avançaient lentement, cherchant le chemin dans la pénombre. Chaque pas soulevait un nuage de poussière qui s'accrochait à leurs bottes, à leurs visages, à leurs souvenirs. Nahira serrait le pendentif dans sa main. Son regard, tourné vers l'horizon, ne laissait rien paraître. Le cow-boy la suivait des yeux, observant la rigidité de son dos, la tension dans ses épaules. Elle ne parlait plus depuis des heures. Louis non plus. Il n'y avait plus de mots. Seulement le souffle du désert qui les tenait éveillés. Enfin, ils atteignirent une clairière de sable, encadrée par des rochers rouges. Le cow-boy mit pied à terre, tendit la main pour l'aider à descendre. Elle refusa d'un signe de tête. Ses jambes tremblaient, mais sa fierté restait droite. « On s'arrête ici, dit-il. Ils nous rattraperont avant l'aube. Alors on les attendra. » Elle releva les yeux vers lui, surprise par le calme de sa voix. « Tu veux mourir ici ? J'ai connu pire endroit. Et toi ? Moi, je ne meurs qu'à ma manière. » Il eut un sourire fatigué. « C'est ce que je craignais. » Ils installèrent un feu entre deux pierres. Les flammes montèrent vite, rouges, nerveuses. La lumière dansait sur leurs visages poussiéreux. Le cow-boy sortit sa carabine, vérifia la culasse. Nahira aiguisait son couteau sur une pierre. La scène aurait pu sembler tranquille si la peur n'avait pas battu si fort dans leurs tempes. « Tu crois qu'ils sont loin ?» demanda-t-il. « Non. Ils connaissent ces terres mieux que toi et moi réunis. Et ils savent qu'une femme apache ne fuit pas sans raison. » Elle parla sans le regarder, les yeux perdus dans les flammes. « Il y avait un garçon, autrefois, dans mon clan, mon frère. Il portait le même symbole que moi, celui du soleil percé. Il est mort en me protégeant. Celui que j'ai tué, c'est lui qui lui a tiré dessus. J'ai juré de le retrouver. » Et je l'ai fait. Le cow-boy écoutait sans interrompre. Sa voix n'avait pas de tremblement. C'était une histoire racontée trop souvent à soi-même pour ne plus faire mal. « Quand il est tombé, continua-t-elle, je n'ai rien ressenti. Ni joie ni vengeance, juste le vide. Le feu s'était éteint et je ne savais plus quoi faire de ma vie. Jusqu'à cette nuit où je me suis glissé dans ton lit. » Il leva la tête. Le feu craqua. « Tu cherchais à te cacher ? » ?»« Non, à respirer. » Leurs regards se croisèrent, longs, brûlants. L'air sembla vibrer entre eux. Le silence qui suivit fut brisé par un hennissement lointain. Les deux se figèrent. Le cow-boy se leva d'un bond, saisit son arme. Nahira souffla la flamme du feu, ne laissant que la braise. L'obscurité les engloutit. « Ils arrivent, » murmura-t-elle. « Combien ? 4. Peut-être 5. » Ils se mirent en position derrière les rochers. La lune éclairait faiblement la vallée, assez pour deviner les silhouettes qui approchaient. Des cavaliers, armés, leurs visages couverts de foulards. Le cow-boy sentit son cœur ralentir, comme toujours avant le combat. La peur se transforma en concentration. Le premier coup partit du désert, un éclair bref. Une balle siffla, ricocha sur la pierre à quelques centimètres de sa tête. Il riposta aussitôt. Le son de la détonation se perdit dans le vent. Les chevaux hennirent, les hommes crièrent.
Nahira, accroupie, tirait aussi, sans hésiter. Ses mains étaient fermes, son regard fixe. 2 tirs précis, 2 silhouettes tombèrent. Le cow-boy en abattit un 3e, plus loin, mais les autres se rapprochaient. L'un d'eux lança une torche enflammée. Elle roula sur le sable, crachant des étincelles. En quelques secondes, le feu prit dans les broussailles sèches. La lumière rouge envahit la gorge, transformant la nuit en enfer. « Ils veulent nous aveugler !» cria-t-il. « Alors on les brûlera avec leur propre feu !» Elle bondit hors de sa cachette, le couteau en main. Le cow-boy voulut la retenir, mais elle était déjà partie, silhouette noire dans la lumière du brasier. Il jura, puis la suivit. Tout se passa dans un chaos de flammes, de cris et de sable. Un cavalier fonça sur elle. Elle roula de côté, planta la lame dans son flanc. Le cow-boy tira sur un autre, le fit tomber de cheval. L'odeur du sang se mêlait à celle du bois brûlé. Un instant, tout se figea. Il la vit au milieu du feu, son couteau dégoulinant, ses yeux éclatants de rage et de vie. Elle semblait danser avec les flammes. Il voulut crier son nom, mais sa voix se perdit dans le fracas. Puis un coup retentit. Nahira tomba à genoux, la main sur son flanc. Le cow-boy tira sans réfléchir, abattit celui qui venait de tirer. Le silence retomba brusquement, brisé seulement par le feu qui rugissait. Il courut vers elle. Nahira, elle leva la tête, son visage couvert de sueur et de poussière. « Je ne suis pas morte !» Pas encore. Il l'aida à se relever, mais elle chancela. Le sang coulait entre ses doigts, sombre sur sa peau. Il déchira un morceau de sa chemise, tenta d'arrêter la plaie. « Tiens bon, on va sortir d'ici. »« Non, cowboy, tu dois partir. » Il la serra contre lui, refusant d'écouter. « Je t'ai promis que tu ne mourrais pas entre leurs mains. »« Et tu tiens toujours tes promesses ?» Il resta muet. Ses bras tremblaient. Le feu se rapprochait, avalant les chevaux morts, les armes, les ombres. Le ciel se teintait d'orange. « Laisse-moi, dit-elle encore. Si tu restes, tu mourras aussi. Alors je mourrai ici. » Elle esquissa un sourire, faible, mais sincère. « Tu es têtu, comme le désert. » Elle tendit la main, caressa sa joue. « Si tu vis, souviens-toi de moi comme d'un feu, pas d'une plaie. » Ses doigts glissèrent, tombaient lentement. Le cow-boy la prit dans ses bras, la serra contre lui. Le monde autour d'eux brûlait, et il n'entendait plus que sa respiration, faible, saccadée. Quand le vent finit par disperser les flammes, le ciel avait pâli. Le feu mourait, mais le sable gardait sa chaleur. Il la porta jusqu'à une pierre plate, la déposa doucement. Elle ouvrit encore les yeux, un dernier éclat dans le regard. « Le feu respire, » murmura-t-elle. « Et il ne s'éteindra jamais, » dit-il. Elle ferma les yeux. Son souffle s'arrêta dans le vent. Le cow-boy resta longtemps immobile, les yeux perdus dans le désert. Le soleil se levait, dorant le sable taché de rouge. Autour de lui, les corps fumaient encore. Il ramassa le pendentif qu'elle tenait, le serra dans sa main jusqu'à s'en faire mal. Puis il se leva, seul, la poussière collée à la peau. L'horizon brillait, et quelque part, le désert semblait respirer encore. Le désert s'était refermé sur elle comme une tombe. Au matin, le vent balayait les traces de sabots, effaçait le sang, dispersait les cendres. Rien ne laissait deviner la bataille de la nuit, sinon l'odeur persistante du feu et le goût métallique de la poussière dans l'air. Le cow-boy marchait seul, son cheval à la bride, la tête basse. Dans sa main, le pendentif de Nahira brillait faiblement, couvert de suie et de sable. Chaque pas résonnait comme un souvenir. Le silence du désert pesait lourd, presque vivant. Ce silence-là n'était plus celui de la paix, mais celui des choses perdues à jamais. Il avait enterré Nahira à l'aube, sous un rocher plat qu'elle aimait regarder les soirs où le feu s'éteignait lentement. Il n'avait rien dit, pas même une prière. Les mots lui semblaient trop petits pour ce qu'elle avait été. Il monta sur son cheval et partit vers le sud. Le soleil montait déjà, cruel et brûlant. La chaleur brouillait l'horizon, transformant la route en mirage. Il ne savait pas où il allait, mais il devait bouger. Rester serait mourir un peu plus lentement. Au loin, une ligne sombre se dessinait, une ville minière, poussiéreuse, accrochée à une rivière presque sèche. Quelques toits de tôle, un clocher, une rue principale. Il y entra comme un fantôme. Les gens se retournaient à son passage, intrigués par la poussière, par la cicatrice sur sa joue, par ce regard qui ne voyait plus rien autour. Devant le saloon, un gamin tenait les rênes d'un cheval. Le cow-boy lui lança une pièce. « Donne-lui à boire. »« Oui, monsieur. » À l'intérieur, l'air sentait la bière tiède et la sueur. Un pianiste jouait un air sans conviction. Les verres tintaient mollement. Il s'assit au fond, dos au mur, comme toujours. Il commanda un whisky. La première gorgée brûla sa gorge, mais ne réchauffa rien. « T'as l'air d'un homme qui revient de l'enfer, » dit le barman en essuyant un verre. «
Peut-être que j'y ai laissé quelqu'un, répondit-il. Les gens qu'on laisse là-bas, on les revoit jamais. C'est bien ce que je crains. Il sortit le pendentif de sa poche, le fit tourner entre ses doigts. Le métal froid lui rappela sa peau, son regard, sa voix quand elle parlait du feu. Le barman observa l'objet. C'est indien, ça, non? Le cow-boy leva les yeux, l'air soudain plus dur. Non, c'est une promesse. Le barman haussa les épaules et s'éloigna. Le piano reprit, dissonant. Les rires montaient de la table voisine, faux, lourds. Le cow-boy but encore, sans compter. Les images revenaient. Le feu, le sable, son cri, puis le silence. Toujours le silence. À la tombée du jour, il sortit. Le ciel se teintait de rouge, comme chaque soir depuis qu'il l'avait perdu. Il marcha jusqu'à la rivière. L'eau était basse, stagnante. Il s'accroupit, plongea les mains dedans, laissa le courant emporter la poussière. Il aurait voulu que ce courant emporte aussi le poids de sa poitrine, mais rien ne bougeait. Il ferma les yeux. Le vent se leva. Et dans ce vent, il crut entendre un souffle, le sien. Le feu respire. Ces mots résonnèrent en lui comme un souvenir d'un rêve. Il rouvrit les yeux. L'horizon brûlait sous le soleil couchant, et pendant un instant, il crut la voir là-bas, debout, fine silhouette baignée de lumière. Mais le mirage s'effaça. Il resta seul. Le soir, il retourna au saloon. La foule avait grossi. Des voix s'élevaient, nerveuses. Il entra sans bruit, sentit aussitôt que quelque chose avait changé. 3 hommes étaient attablés au fond, leurs visages à moitié cachés sous leurs chapeaux. Il reconnut le foulard noir, la ceinture de cuir, le regard vide. Des hommes du même groupe, ceux qu'elle avait fuis. Le whisky dans sa main se fit plus lourd. Il posa le verre. Le bois du comptoir vibrait sous ses doigts. Les voix des 3 hommes s'élevaient, riant, vantant leurs exploits dans le désert. « Tu te souviens d'elle » lança l'un d'eux. « Celle qu'on appelait la sauvage. On l'a retrouvée morte, paraît-il. »« C'est bien, » répondit un autre. « Fallait pas qu'elle parle. » Ni lui. Le cow-boy se leva. Les conversations autour s'interrompirent. Il avança lentement, le regard fixé sur les 3. L'air devint lourd, presque étouffant. Le pianiste s'arrêta de jouer. On aurait pu entendre une mouche voler. « Vous disiez » demanda-t-il d'une voix calme. Les hommes levèrent la tête. Le plus vieux esquissa un sourire. « T'as pas entendu » On parlait d'une femme morte. « Tu la connaissais, peut-être » Le cow-boy ne répondit pas. Sa main descendit vers la crosse de son revolver. L'un des hommes bougea, un geste trop rapide. 3 coups partirent presque en même temps. Le bruit explosa dans le saloon, suivi d'un silence total. 2 hommes tombèrent. Le 3e tenta de fuir, mais le cow-boy tira encore. Le corps s'écroula près du piano. La fumée se dissipa lentement. Personne ne bougeait. Il remit son arme dans son étui, reprit son chapeau et sortit. Dehors, le vent se remit à souffler, comme si rien ne s'était passé. Il marcha jusqu'à la rivière, à nouveau. La lune se levait, blanche et immense. Il s'agenouilla, ouvrit la main. Le pendentif brillait faiblement dans la lumière. Il le regarda longtemps, puis murmura « C'est fini, Naira. Le désert a ton silence, moi j'ai ton feu. » Il lança le pendentif dans l'eau. Le cercle d'argent s'enfonça lentement, disparut sous le reflet de la lune. Un soulagement étrange monta en lui, suivi d'un vide encore plus grand. Il resta là, des heures, à regarder le courant. Puis il remonta sur son cheval. La ville derrière lui se noyait déjà dans la nuit. Il partit sans se retourner, le regard fixé vers le sud. Le vent se leva à nouveau, soulevant le sable et les ombres. Le désert semblait l'appeler comme un vieux compagnon impatient. Il pensa à son rire, à ses yeux, à ses cicatrices. Le feu qu'elle lui avait laissé ne brûlait plus de douleur, mais de mémoire. Et il sut, sans savoir pourquoi, que tant qu'il continuerait à chevaucher, elle vivrait encore quelque part, dans la poussière qu'il soulevait, dans le silence qu'il portait. Au loin, une étoile filante fendit le ciel. Il leva les yeux. « Respire encore », dit-il doucement, et il disparut dans la nuit, laissant derrière lui le souffle du vent, le parfum du feu et le silence du désert. Le désert s'étendait à perte de vue, sans ombre ni bruit, juste la respiration lente du vent et la lumière pâle de l'aube. Le cow-boy chevauchait depuis des heures, solitaire, silhouette minuscule perdue dans l'immensité. Son cheval avançait tête basse, fatigué, comme s'il sentait, lui aussi, que le voyage n'avait plus de but. Il n'avait pas dormi depuis 2 jours. Ses yeux étaient brûlés de sable et de souvenirs. À chaque battement de cœur, il revoyait le feu, le sang, la silhouette de Naira s'effondrant dans ses bras. Il se répétait qu'il avait fait ce qu'il fallait, qu'il avait tenu sa promesse. Mais la promesse avait le goût amer de la cendre. Rien ne restait d'elle, sinon le souvenir d'un souffle. Il atteignit un plateau rocheux au milieu du désert. De là, la vue s'ouvrait sur des kilomètres de dunes rouges. Le vent y jouait comme un instrument, gémissant entre les roches. Il descendit de cheval, s'assit,
sortit la dernière gorgée d'eau de sa gourde. Le liquide tiède n'apaisa pas sa soif. Rien ne pouvait le faire désormais. Le soleil se levait lentement, transformant le sable en or vivant. Ce spectacle, autrefois si beau, lui semblait désormais cruel. Tout brûlait ici, la terre, le ciel et son âme avec. Le cow-boy sortit le revolver de son étui, le fit tourner dans sa main, le regard perdu dans le vide. Il pensa à la mort, à sa douceur promise, à son calme. Elle n'avait plus rien d'effrayant, mais une voix dans sa mémoire s'éleva, celle de Nahira, chuchotant dans la nuit. Le feu respire. Il referma les doigts sur l'arme, laissa tomber le canon dans le sable. Le métal s'enfonça lentement, avalé par la poussière. Il resta immobile un long moment. Puis il leva les yeux vers l'horizon. Là-bas, très loin, un filet de fumée montait dans le ciel. Il plissa les yeux. Ce n'était pas une illusion. Un feu, quelque part dans la vallée. Il remonta à cheval, guidé par un instinct qu'il ne chercha pas à comprendre. Le trajet dura des heures. Le soleil monta, descendit, puis la nuit revint. Le feu grandissait, l'attirait. Quand il arriva enfin, il découvrit une petite colonie d'Indiens réfugiés, campés au bord d'un ruisseau. Les tentes de cuir étaient usées, les visages marqués. Des femmes gardaient des enfants, des hommes réparaient des armes. Personne ne parla quand il entra dans la lumière du feu. Un vieil homme s'avança, drapé d'une couverture. Ses yeux clairs, presque blancs, fixèrent le cow-boy longtemps. « Tu portes la poussière d'une morte, » dit-il. Le cow-boy hocha la tête. Elle s'appelait Nahira. Nous savons, le vent a apporté son nom. Le vieil homme fit signe à une jeune femme de s'approcher. Elle portait un collier de cuivre semblable à celui que Nahira avait autrefois. Dans ses yeux brillait la même flamme. « Elle était ma sœur, » dit la femme d'une voix basse. « Tu étais avec elle ?»« Jusqu'à la fin. » Un silence tomba. Le feu craqua. L'homme baissa la tête. « Alors tu as vu le feu du désert. Peu d'hommes en reviennent. » Le cow-boy retira son chapeau, son regard fixé sur les flammes. Elle m'a appris à le regarder s'enfuir. La sœur de Nahira s'approcha. Elle parlait de toi avant de partir. Elle disait qu'un homme du vent lui avait donné un souffle nouveau. Il releva les yeux, surpris. Elle disait ça ? Oui. Et qu'un jour, il comprendrait pourquoi elle n'a jamais cherché à fuir le désert. Il sentit sa gorge se serrer. Il aurait voulu lui répondre, mais les mots restaient bloqués. La femme posa une main sur son bras. « Reste ici cette nuit. Le vent te parlera. » Il accepta. Ils partagèrent du pain, un peu de thé brûlant, puis il s'éloigna, s'assit seul près d'un autre feu, à la lisière du camp. Le ciel s'étendait au-dessus de lui, immense, constellé d'étoiles. Le silence revint, doux cette fois. Pas celui du deuil, mais celui des choses qui continuent malgré la mort. Il sentit la chaleur du feu sur sa peau, le crépitement du bois, et quelque part dans la danse des flammes, il crut voir son visage, pas comme un fantôme, mais comme une présence tranquille. « Nahira » murmura-t-il. Le vent souffla, léger, soulevant un peu de cendre. Une flamme vacilla, puis reprit, plus vive. C'était comme une réponse. Il resta ainsi des heures, sans bouger. Le feu illuminait son visage, creusé par la fatigue, vieilli par le sable et la peine. Et peu à peu, quelque chose en lui se dénoua. Il comprit qu'elle ne lui avait pas seulement laissé le poids de sa mort, mais aussi la force de continuer à marcher. Le lendemain, il se réveilla avant l'aube. Le camp dormait encore. Il se leva, remit son chapeau et s'approcha du feu qui mourait doucement. La sœur de Nahira dormait près des braises, un sourire léger sur les lèvres. Il ne voulut pas la réveiller. Il prit une pierre plate et grava dessus un signe, le symbole du soleil percé d'une flèche, celui que portait Nahira. Puis il posa la pierre près du feu et murmura « Le désert se souviendra de toi. » Il monta sur son cheval et partit sans un bruit. Le soleil commençait à poindre, teintant le ciel de rose et d'or. L'air du matin était froid, mais il n'en avait plus peur. Le feu qu'elle lui avait laissé brûlait encore, là, quelque part en lui. Il chevaucha jusqu'au sommet d'une dune et s'arrêta. Le vent jouait dans ses cheveux, soulevant la poussière autour de lui. Devant lui, le désert s'étendait, immense, libre. Il respira profondément, puis ferma les yeux. Le silence n'était plus un fardeau. C'était une promesse. Et dans ce silence, il entendit à nouveau sa voix, lointaine, douce, presque un souffle. Le feu respire. Tant qu'il brûle en toi, je ne suis pas parti. Il sourit, rouvrit les yeux, et lança son cheval dans la lumière naissante. Le désert s'embrasait sous le soleil. Et là où brûlait encore la nuit, une nouvelle route venait de naître.